453 udah kayaknya bisa lah itu. Shalom. Huriani debata nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus, hami saluhut parhalado, pasahaton tabe matusude hamu ruas ni huria, selamat adpen madihita saluhutna. Manjonok mahita jala marunduk ni roha di adopani debata, ainunga ro ibana manopot hita, manurirangi mahita taringotu raja ni hamulioni. Marende mahita sian buku ende nomor 38 ayat sada dohot ayat 3. Arbarani, ay nung
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Marolop-olop maho jala marlas ni roha, ale borusion, ai idama, na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, na tumopa langit dohot tano, hinorhoni asini rohamdo, umbahen sahat hami tu taon huria na imbaruon, lehon matu huriam tondim nabadiai, dohot hamaloon sianho, asalam rarat jala ganda harajonmu di tonga-tongani hamion. Sai lehon mahiras ni roha tuna posom, maka tahon hatam, asalam denggan huriam, marhite siani, pargogoi mahami mangoloiho, di bagasan hapor siaon na toktong, asamanahan hami, sahat ro di ujungna, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 580 sada ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu Advent parjoloon. Imana tersurat di pangup kapon tolu ayat 10 dohot ayat 10 sada. Ai diradoti hodo hata habengeton nasian au pe ramotok kumaho di ari pangujunan nanaing ro tuliat portibion mangujuni akan na mangingani tanoon. Magira ma auro tiop ma nadiho unang adong na membuat tu palmi. Atong rap mangidogogo mahita tu adopani debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Marende sian buku ende nomor 167 ayat sada dohot 2. Oh
Huriani Tuhata di bagasan roha na hohom tatopoti madosata na godangi tu adopan ni debata asa tamahita manjalo baga-bagana taringotu hasesaan ni dosata. Ale Tuhan debata na badia jalana bonar hodo Jahoba na gogo jala ulu balang. Jahoba ulu balang di hamusuon na mangondihon hamisian hamusuon dohot sian nasa hasusaan. Nuaeng di adpen parjoloon rohami tu adopanmu mangido asini roham dohot holong ni roham asima roham dihami tatap mapar sorion di bangsonami nasai toktong dope mangalului dalan lao pamagohon sahit kopit 10 siaon. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar para si jala partaluk ni roha jalana basar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sesa masude dosa nami dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokopni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo pakka holongan ni debata di portibion. Pola do anak nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di baana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di ginjang. Amin. Marendesian buku ende nomor 41 ayat 2 dohot onom. Oh
Tabege maha tani debata, turpuk di hari Minggu Advent parjoloon, imana tersurat di Lukas 12 ayat 35 sahatu ayat 40, tajahama namarsi responsoria. Sai hohos ma goting muna, jala galak ma palito muna. Martua ma aka anak somangi, nadungo dapotan ni indukna di haroronai, nasitong do hatakon tuhamu, hohoson nama ulosna, pajuguhon nama nasida, iba nama jongjong marhobasi dinasida. Alai tanda hamu maon, out di botona puna jabu, manang dipukul pigat tagamon ro panako, dungo ma ibana, dang loason na ibana manursari ugasanmu. Ido sahatna, martua ma akana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marendesian buku ende nomor 40 ayat 1 dohot 2. Tindakon ma haporsiautai, songon nahina tindakon ni dongata sahaporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea, tabegema lagu pujian sian amang
HR Hutajulu. I'm down and soon I was so weary when trouble come and my heart burden be. When I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. I am down and so I was so weary when trouble come and my heart burden be. When I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I'm strong when I'm on your shoulder. You raise me up to more than I can be. I'm down and so I was so weary when troubles come and my heart burden be. When I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I'm strong when I'm on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise
can be. Tabegema tikting namasa di huriata. Horas marita saluna. Hujahau kaima piga poin warta jemaat dihita di bagasan Selerion lapar jolo 3.2 persembahan nomor bohong. Pada hari ini Minggu 29 November 2020 kita akan mengumpulkan persembahan nomor bohong dalam setiap kebaktian minggu untuk keperluan Komisi HIV AIDS diserahkan setelah selesai khotbah di tempat duduk masing-masing. Pemberitahuan 5.1 Dewan Diakonia Posko Bingkisan Natal. Dewan Diakonia bekerjasama dengan seksi Desha, seksi Humas, seksi Perempuan, dan Panitia Natal Umum 2020 dan Tahun Baru 2021 akan membuka pos bingkisan Natal untuk warga sekitar gereja dan juga jemaat HGWP Jalan Lurah Cimahi. Adapun bahan yang akan dikumpulkan adalah sebagai berikut: 1. Beras, 2. Minyak goreng 1 liter, 3. Gula putih, 4. Mie instan, 5. Teh celup 1 dus. Posko pengumpulan paket dibuka dari tanggal 1 sampai dengan tanggal 15 Desember 2020 pukul 8.30 WIB sampai selesai. Target paket yang terkumpul sebanyak 200 paket untuk disalurkan kepada warga sebanyak 75 paket, warga jemaat sebanyak 125 paket. Rencana penyaluran tanggal 23 Desember 2020. Marilah kita semua untuk mendukung rencana tersebut supaya dapat berjalan dengan baik sesuai dengan rencana. 5.2 Sosialisasi panitia Natal. Pada hari ini Minggu 29 November 2020 setelah pembacaan warta kita akan mendengarkan sosialisasi kegiatan Natal yang disampaikan oleh panitia Natal 2020 dan Tahun Baru 2021. 5.3 Pemesanan buku yaitu Ipola, Pajonok dan Mendekat. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau Mendekat periode bulan Januari sampai dengan bulan Juni 2021 bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi siun toweknya paling lambat hari Minggu 6 Desember 2020. 5.4 Jadwal ibadah. Pertama, jam 7.30 WIB yang mengikuti adalah week 2, week 3 dan week 5. Pukul 10.30 WIB week 4, 6 dan 9, pukul 16.30 WIB week 1, 7 dan 8. 5.6 Himbauan. Dihimbau kembali kepada seluruh jemaat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan memakai masker selama beribadah, dan bagi yang menggunakan face-shield tetap harus memakai masker. Semua 5 titik masa dihita di bagasan minggon saunari hubasa taima tu panitia Natal laho madokata sosialisasi posko Natal 2020 dan Tahun Baru 2021. Mau latih.
Shalom. Selamat hari Minggu Advent Parjolo ma dihita saluhutna. Karena situasi pandemi yang masih terjadi, ibadah Natal dan Tahun Baru pada 2020 ini tidak akan seperti tahun-tahun sebelumnya. Tidak semua kategorial mengadakan kegiatan pesta Natal di gereja secara tatap muka. Kami Panitia Natal Umum Huria akan memberitahukan jadwal dari rangkaian Natal dan Tahun Baru Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi tahun 2020 sebagai berikut. 1. Tanggal 23 Desember 2020, pembagian bantuan berupa bingkisan untuk warga sekitar gereja kita. Yang kedua, tanggal 24 Desember 2020 atau malam Natal, ibadah malam Natal tidak dilaksanakan secara tatap muka sebagaimana biasanya. Ibadah dilakukan secara streaming atau ibadah online. Ibadah dimulai pukul 19 WIB di rumah masing-masing. Jadi undang lupa hita inang amang, malam Natal undang roh hita tu garejaon. Dijabut tabe mahita mengikuti ibadah malam Natal sesuai dengan protokol kesehatan dan boy hitarap beribadah di garejaon secara keseluruhan bersama-sama. Patoluhon tanggal 25 Desember 2020 atau Natal pertama. Ibadah Natal dilaksanakan secara tatap muka di gereja. Terdiri dari 3 sesi dan ada kemungkinan diadakan lebih dari 3 sesi ibadah tergantung dari jumlah pendaftar yang diterima oleh gereja. Jadi hita amang inang malam Natal hari Natal pertama mendaftar do hita meloneng gereja hita di hari Natal pertama. Boy do hita mendaftar tu situata perwek, boy do hita ro tu gerejaon. Waktu ibadah seperti biasanya dan akan disesuaikan bila lebih dari 3 sesi ibadah. Boy do hita sampai 4 kali molo godang dan mendaftar. Setiap jemaat yang mengikuti ibadah terlebih dahulu mendaftar. Kapasitas setiap ibadah 140 orang setiap 1 kali ibadah. Setiap ibadah diadakan perjamuan kudus. Yang keempat, tanggal 26 Desember 2020 atau Natal kedua. Ini diperuntukkan bagi inang lansia, janda dan duda, serta yatim piatu. Ibadah dilaksanakan di gereja ini secara tatap muka. Masuk pukul 8 pagi dengan mengikuti protokol kesehatan. Jadi dibuat be maskerna inang amangate. Ibadah Natal disertai juga dengan perjamuan kudus. Setelah ibadah, DSH akan membagikan tali kasih untuk janda, duda, dan yatim piatu. Akan diadakan juga pada hari itu Natal kedua, pembagian bingkisan Natal bagi jemaat yang terdampak COVID-19 yang sudah terdata oleh situa wek masing-masing. Yang kelima, tanggal 31 Desember 2020 diadakan ibadah tatap muka 1 kali ibadah. Mungkin nanti dari gereja ada undangan khusus per kategorial karena kita tidak bisa
sekaligus masuk ibadah pada malam tahun baru. Masuk pukul 19 WIB. Tanggal 1 Januari atau tahun baru. Ibadah awal tahun baru diadakan 2 kali ibadah. Masuk pukul 7.30 ibadah bahasa Indonesia dan 10.30 ibadah bahasa Batak. Tentang posko. Untuk meringankan situasi sulit yang terjadi akhir-akhir ini, gereja akan membuat posko bakti Natal yang dimulai dari tanggal 1 Desember 2020 sampai tanggal 15 Desember 2020. Panitia Natal, kami mengundang untuk berpartisipasi dalam penggalangan dana untuk kegiatan sosial yang akan dilaksanakan di rangkaian acara Natal dan Tahun Baru. Sumbangan yang akan diberikan gereja akan berbentuk beras, minyak, gula, atau bisa juga berupa uang tunai. Cara pengumpulan aksi bakti Natal bisa diantar ke gereja atau menghubungi situa webnya, dan juga bisa melalui kategorial masing-masing, misalnya seksi paropuan, naposo, ama. Jadi boido hita secara perkategorial papunguhon bakti Natal ta tu garejaon. Dana yang dipakai untuk bakti Natal di tahun ini berasal dari dana gereja dan bantuan daripada jemaat dengan tujuan membantu saudara-saudara kita yang membutuhkan, seperti nats firman Tuhan yang ada di Mazmur 41 ayat 2. Berbahagialah orang yang memperhatikan orang lemah. Tuhan akan meluputkan dia pada waktu celaka. Songonima panorangion sian hami panitia Natal 2020. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Marendesian buku ende nomor 450 tolu ayat sada dohot udutna uhud ma tapasahat pelean na parjulu. Oh,
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani debata di minggu Advent na parjolo sadarion ima natar surat di buku ni par pesalmen bidu 24 ayat pitu 1 ayat 10. Aladong do dison utogyo kami mahita saluhuna majaha. Pesalmen 24 ayat pitu 1 ayat 10 songonom marido disi. Patu gijang matohang muna hamu aliak karbangan. Patu gijang mahamu aliak kapitu sian narobi asa bongot raja ni hamuliaoni. Patu gijang matohang muna hamu aliak karbangan. Jala patu gijang mahamu aliak kapitu sian narobi asa bongot raja ni hamuliaoni. Uriani tuhatta namar minggu di bagas joron di debata sadarion. Doh dihamu amanami nanami naposo bulung remaja sekolah minggu namar minggu di bagas nabe di nganan munabe upasatami 2 tabe tuhita di minggu tasadarion parjolo. Selamat Advent madihita saluna. Mate songon na agak melemah dohida nadani suarane. Memang gudang doha susahan tahilalati akamang dota makainak pakorhon ni koronaon idahamu manak kining inatta mangaleo panorangion dang boy songon na somal ta ingot haroron ni Jesusi songon akanaton na salpu alani pandemi saat tu sonarion jala gudang go tahilala dope akka si pikiran sekolah minggu tekon online dope marnatal molo tumbuhi pe marnatal di son holan na marnatalido naposo dohot ina ingot tamuda 24 borngin marnatal di jauh tabe johita di si mahita pagala lilit tabe di si mahita marsonang ni borngin nabe pagala lilin nabe jala taratate don situ hor lilin nabe gitu jadi tuar hamu lilin muna non alarang iles yang gereja arong lilin muna non si pagala komuna da tuar lilin nabe di jabu rap do tak keluarga 24 borong ini bahasa daktar tagapita gurang ni naroan no tu gereja tahun songot tahun nasalpu 900 orang bahama baenon laho mengantisipasiun gurang nihitan non di sihol ni rohatta borongin nabadiyai marningot hatu tubuh ni Yesus ima akamang tanggal 25 songoni mana kining ngai pabuah panitia te gudang tutu hamaolon tahilala saunari alaisada do singotota akamang do tamo kainang daktar sudati pandemi COVID-19 lasni rohani naporsea majakon Yesus tubuh di bagasar rohana amin hijo daktar sudati nama saon daktar sudati haholomon daktar sudati parmusuon iro jamita si begiotan no sadarion daktar sudati sudenai lasni rohani naporsea manomu nomu hatutubuni Kristus Yesus Tuhattai hamu pina dijabuno aing sotung disudati pandemi COVID-19 lasni rohamuna manomu nomu Kristus naneng tubuh di bagasan rohatta tabe na paduahon si pasahatok kutuhamu selamat tahun baru marihamu saluna
Enabaro matabad dito ni turmartabaru na angin nate. Hape Natal pe so salpuro pe. Akamang dot tamak kainang tau baru huria sadarion. Idotong. Dak tau baru kalender Masehi, kalender gereja parhuriaon, tau baru do sadarion, ala dibuka merhite deklarasi, proklamasi, tikting, boa-boa, berkamu ma, patu gijang matohangmu na hamu aliak kaharbangan, jala patu gijang matohangmu hamu aliak kapitusian narobi, asa bongot raja ni hamu liauni. 2 hali dipangulakon parpesalmen hatai, dos sarupa, asa bongot raja ni hamu liauni, patu gijang ma, dugi Roma hamu nak kini majaha, ise ibana ulaning raja ni hamu liauni, ngatar tikting besadari onak kamang dot tamu kainang las ni rohatta molo pe maul nak kangulutta songone deni amata esiuta julu nak kini ani you raise me up iwat hamu artini sarupa hita ada kubabra itu tong jadi alai hirasongonom marupani di paheho do hau Tuhan nak pe gudang doha maolon. Ada storm, ada badai. Jala songo badai do nuaing halisuksung nama saon pandemi COVID-10 sion. Di bagasa perdalanan ning ulutta. Alani gabi tikinaring gadok kamangda do tamu kainang sudehi ta hurian itu hatta patariason ise ibana ulaning raja na baru tubui ise ibana ibulaning raja nanaing roi dalatta di partikian hasusa anon patariason holong ni rohatta marite posko bakti Natal sanggiat na humaliak kitaon las rohana taruli na sida dibegi ayalania bakti Natalonin na tubuh Yesus si paluai di nasida marlas ni rohana sida gabido hotita berkamu ma marlas ni rohana sida gabido hotita ibagasan ni sude mahita sian nasarohatta ias ni rohatta dohot las ni rohatta anon laho manupahi poskotaida asabui dengan tapasahatan non sita ni natarbaik kuriata moru doaka acara ritus ritual upacara di bagasan gereja tahun iro kan moru do kan moru do repok munak kainang di hari atpenon moru do kan ngarok kamu na bekwe dang gope soroan no tulang alani corona dang ro tulang sian online mada selamat hari Natal namin dan tulang go hape nek tutulak do kabang lo yang binain hape rang roben noni bapola bae noni naroha moru do rupani ornamen ni huria tope taurui do ai sopola gudangan non nawala patu panatal atau ngaruh si pagodang otta patariason holong ni roha asa taripar tutorop halak holong ni roha nanaing sahati ala dirok di bagasa turpukta sadarion adventus rade mahita manomun homu baim magabagai di tuhat tanaroi ngadi tik ko besadarion akamang dot tamuak kainang ise ibadah ulaning rajani hamuliaoni ima Jehovah Sebaot ibana do ulu balang Jehovah ulu balang ni hamusuon jala ngadi pabotoho betuhita sadarion akka boa-boa pabuan nang Roma Yesus si baluei tubuh tu bagasan rohatta tubuh tu bagasan deniu Bethlehem ima ngolutta dohot rohatta ngai pabua bekan saya dihataho nak kapan uri rangima siap pada narobi boa-boa ni hatu tubuh ni Yesus si marolopolo maho ale borusiod tok parjolo borusiod do oh Maria iya do parjolo bereng mamak badita pe Maria iya mau ale borusion marolopolo mau ale boru Yerusalem idama na Roma rajam ide tersurat di Bibeli bagus nah itu pas di
Dungi di dok musik. Berkamu ada hehe maho. Ada. Marsinodang maho ai. Partigor ibadah. Nasere dorohana. Jala marsiudul di anak ni halode do di anak ni halode ini. Ai haholo modo makukupi tano on. Alai nabi sarnema Jehovah di atasmu. Jala hamuliaon ni Jehovah. Kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Hamuliaon ni Jehovah besar di atasmu. Di haholo ni portivion. Holom nuaik pernidat talani pandemion. Holom pernidat talani parsahiton. Holom pernidat talani hasusaan. Holom pernidat parsorion. Hapogoson. Hauton. Hamatean. Nabui mabain. Holom pernidata. Alai rohatani dewata sadarion maniktikon. Ai nabi sarnema Jehovah di atasmu. Alani patu gijang matohang muna. He hamu. Hita. Namar pungu marat pentus. Di bagasa sadarion dala ta patugijang matohang ni rohatta patugijang matohang ni pikiratta unang bese di naholo be ay holo moni makukupi alai nabi sarnema Jehovah di atasta jala naing marsinodang hamuliaon ni Jehovah kemuliaan Tuhan naing besar di bagasan perdalanan di ngulutas ganupar ngai tik-tik ko besa dari orang kamang ngai tik-tik ko bedihita sadarion na Roma rajam naneng Roma rajatta tumopot ti talani sai ukap marohatta di hayason di gaba-gaba ni roha sai ukap matohang ni pikiratta asa tubuan non Kristusi di bagasan pikiratta urang besa dililiani parmusuon ai talu honon ni Yesusi maha musuoni. Ale dak kemusuon ni amado inada. Dak kemusuon ni keluarga, songon sada keluarga na mermusu. Mermusu amat todo inato dari apeni. Dang masih atoan. Amat tai manoto tipi di tonga. Inatai di bilukna. Alani persoalan katerpos. Di tukaramatan wesel ni boruna siap pengaratoan dipotong satonga jadi itu terdiamatos satonga bagi dua do hitau ni namatong bamarungutung mainat teto atoko masudin namar soalnya malakon dia pentusi jala ido memang mulo kapen mularok kita pangarato di hutata todok tarupe ingot tamu karena di hitana te kirpamu dak pula sen wesel be langsung nama nuaing siano piburi sonari apalagi jami tahu pedite teh ini ketik komen rong kan bodi ketik kesana di SMS banking mobile banking sudah mate bodi sonari syukur hani natong ala dipotong atur dia mate satonga ujung ngamar sol malah kok nama saya tahu borng ini HP borng ini ba sibu ulon nabi malah kon naso panagaman hulumma mari potipot itor tepu golap alania ha mate listrik mate lampu tong tersomal lo alani udah dia oloro mate lampu listrik bulan 12 pak no mate lampu ngajan tungonin atau mebiar huato yan no namatai gabiawan si parsalan lo mesi narohane natau natong inatai amatai pisongoni bah hulum mai di dia do lampu teplok narohana ale mo lo watto inatte pakala lampu gawe ya perjul mangatoi sedei mei nanate tonjang olo martabi naso pamotoan lau inatta tu dapur songoni nang amatai jadi rap malaki lau tu dapur neng mabuak korek api Ethiopia amat inatta iso do korek somalen narohana ijamai ma isi Ethiopia Itiok kompor ho nama gitong-gitong itu itiok kompor atong arong ko isiaka itiok balanga ba isima tutangan no balangay dungi dang dapot dari da korek apion mula mau narohana hape na supanagaman basuo amat tayo inat tayo dapuri dinaholomi imatong
tarjama amat tomma ina tomma amattai. Hape ala mabir rotong amattai hitir alani hulumma ba ngalima amat tong ngalian amat taon. Tarjamana mabuhina ngalihian tor manganggu kinatai beku iterine na tomma. Didapuri ro amattai au dia ha indai maran tong ala somal lo ama inataon amat tomma do songoni tinatai. Bah ai hode HP amatta hurip pubegu ho ina ayaw pe hurip pubegu nak nina amattai rupani ujungnya los mardame manasida di nahulumi tasongoni ma songoni do nang ngulut taon di padame tuhani do hita dohot debata ama iro banna targuari bana Jehovah Sebaot na padamehok kita dohot amai dihaholomon ninggolutta dibiar ni rohatai. Jehovah Sebaot na padamehok kita marporang humokop hamateani. Yesus doan non marporang humokop hamateani habeguon ni haholomoni dohot paruhumani di bagasan haroronai gabe mardame hita dohot amai. Ibana do Jehovah Sebaot. Jehovah ulu balang ni hamusuon. Hamusuot tamarad pun hamatehan. Hamusuot tamarad pun hahulomon. Disodangi terbit atasmu. Kemuliaan Tuhan terbit atas kita. Alani hamuliaun ni Jehovah. Hamuliaun ni dewata kamang dot tamuak kainang. Tidak terletak kepada kekuasaannya. Tetapi kemuliaan Tuhan yang akan terbit nanti terletak atas kerendahan hatinya. Hatorukon ni rohana tubuh di Betlehem di barani pinahan di borngin nahulumi. Di sido hamuliaun ni Jehovah besar mengatasi hahulomon ni portibion. Alaniro kamang dot tamuak kenak sudehita. Ado si paradiot tamanomunomu rajai. Ado si paradiot tamanomunomu nanaing roi. Rohatta pikiratta do ngulutta ido si paradiotta. Moloro tahe hula-hula tu bagas ni boruna ada ibuan. Ada buat tahe. Hula-hula ro tulang tu jabuni berena. Ada ibuan. Dekke teh. Dekke nani arsik nabalga muluboy narara tong torgotil main na gotil ma dekke nai alangin na asa tubuh akalas ni roha moloro bere tu jabuni tulang na ay buat teh ada buan na margoar matong ibuan ma juhut namar saudara. Pararion ni berena rotong juhut nama saudara tu tulang alang matulang naso sadia ina habi ngagurek kiam tulang ngopirak kabis na tong sata alam na belgat tong alak tulang main na tuan ni ma posoro pe tulang naon gabi bodo pe di pangan rupani anggo dung matua roho ina tulang nai subuh bini alang lomokon ina gabi bagasar rohana ele ngalat ki poso las rohana tong. Songonima balgani pangararion ni hita manopot sitopotot tarope donga jolma. Songonima takas ni pangarariota manopot donga jolma dope sitopotot ta. Hapeon sitopotot taon ima raja ni hamuliaon Jehovah Sebaot raja ni hamusuan. Raja Sebaot hamuliaon na terbit atasmu jala madopang musuh ni hamatean nanaeng si tomu taon dabel gadorohata dai kolas dorohata di bagasan olop-olop nitikting sadarion deklarasi nanaeng ro patugi jangma alani ko patugi jangot tadorohata ikon kapot tado pikirata ikon bukaot tadorohata asa takas rade hita majakon hatutubu ni Yesusi di bagasan ngulutta jalunang ditodani hamaoloni hita kamangda
Sotung disudati, diholipi, ditodani, dipadao. Akahamaolon namasa di ngolutan waing. Ay naing Roma Yesus tubuh di bagasan rohata. Alani segala hal yang bisa menghambat kita untuk menerima Kristus lahir dalam hati kita. Ikon pada otta saunari, ikon paholang otta. Asang giat tutu Yesusi anu tubuh di bagasan rohata. Lamaul dunia menada, mulai do pesalmen ise ibana ulaning raja ni hamuliau ni. Ada 2 kali Mazmur bertanya, siapakah dia? Ise ibana. Jala dia kepertikian na berpurion, tetak do ikut di jauh kita samar maskerate. Jala ternyata termasuk hamangolod don, marmaskeron, alaniaha. Lamaul lo tinada jol manuaing. Jala lamaul binoto ekspresi ni jolma. Alani maskeron. Bidang binoto tong. So boto mga buah ekspresi muna no yang manang na sedang manang yo jamita dohamu, senyum dohamu, manang mekel suping dohamu, manang na heheamu dohamu. Erak teridet tong kan. Lamaul do boto rupani. Baju pak pibadok dongan. So na pinatakas do. Oh. Molo di hitakian ala ibu tamu do mangordang. Ibu tamu teh. Molo lau mangordang jagung, akainaina di hitan, ala hiaro hay merjagung. Mangordang jagung mak. Mohok boharetong. Alani dibukus do sude unang apa lama mirong, songonawon rupani akainat teh kan. Ibukus tanganna, ibukus sude paheanna. Jala mertahulu maun madar bohina mar masker, iba masker buti. Jadi ya ma baju pangortong dok sada inat tananek tuhauma. Ora sama angin na. Ora soras nion. Erak tidak datang. Hari Minggu nai Roma inat tahun. Apalah sobong ko amang na daerah heba huatoy puang lasir rohak ko ape amang alang-alang bohama mangatoy yawin na. Wih hamu doi inang nikutong. Iro amangin na. Jirang kita damu raudang. Sebenarnya udah ada damu. Ale alamar masker hamu, daku ada nih kutong. Holi boy mulai sudah niku. Weh tutu ina. Ternyata ina tai dak sadar mar masker. Jadi dak sadar lagi mar masker iku boy ina rupani. Dak tangi boto ina tai na lagi mar masker do ina tai. Sehingga merasa biasa do mana gak bilang ditadda zolma. HP hukup sudah boy rupani. Do tahaya do karete. Masker na pokoknya sudah mah bohior rupani dihukupi, kalau si malolongod do tadi dah. Botaria menat tadiki, mah rupani alani masker no. Alai manad da Tuhani ikut takas do ita. Nanang manad da nanang ron unang ganggu ita. Ise ibana nanang roy Yesus. Nanay tubuh di Betlehem, di Baran di Finan di Efrata, ibana do si paluay. Tuhani nagabi zolma si tomota di bagasan ngolutta ibana do si palua ausian haholomon ibana do resmi up ada musaking se ngalupa wa edeni amat tahu tazuli ibana do manukoli au di hasus aku alani tuk takas do tadda nanang ron raja ni hamuliaon Jehovah Sebaot ulu balang ni habusuon nanaing mana luhon hamusuon ni zolma ima amatean jala di sido marulo polo todikku Maria iya ngolukku ala naing Roma Yesus si palue selamat Advent mari kita saluna amen martang yang mahita ale Jehovah Sebaot raja ni hamuliau ni ulu balang ni hamusuon nama naluhon hamusuon nami maradopun hahulumon parukilon pardangolan sitaonon hapuguson hauton parsahiton rodi hamatean mauliate maniho Tuhan ala diukapo di hamidalan haluaon marhite hatutubum tuportibion ajari mahami para dehon roha pikiran ngolu nami manomunomoho Tuhan asatung uli margaba-gaba
roh anak pikiran nami inganan hatuan mi. Pasu-pasu hami di pardangolan nami asa margogo hami manaluhon si taononi. Pasu-pasu ruasmu namar minggu di garejaon. Namar minggu di bagas nabe di jabu nasida di inganan nasida be di hutan namarasing desa nawalu inganan nasida. Marhitehon streaming online di huriami tupahi nasida. Asa marulup-ulup jala marlas ni roha nang pedang malua dupe hami sian hasusani. Ali Tuhan pasu-pasu ruasmu na ulang tahun kelahiran sadarion dosa mingguon panjang umur sikop dinasida lasni roha ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida sai pasu-pasu maruasmu na mangadapi parsahiton asang giat di bagasan hamalumon nasida saluhuna do di bagasak kahipason akana proses penyembuhan Tuhan nama nami gultom boru manulang sedang mengikuti proses persiapan operasi pemeriksaan di Sudengolu Nasida dari rumah sakit Jakarta. Alih Tuhan mangula maho marhite pangobation nasida sasaut di nasida hai pason pargugui jala tukoli nasida sa dibagasa pos ni roha. Songoni nang inanami boru hasibuan rodiak kana sohago arak kami tahe marsare-sare namar sahit nuaing ruas ni huriam dohot ruas ni huriam namar dohot streaming na hurang hipas pamatang nasida pamalum Tuhan asiroham pasu-pasu mali Tuhan di pangiluan ni tangiang sia ruas ni huriam simpatisan opujona purba boru sinabela di Medan sai di lehoko di nasida gajang ni umur sai pasu-pasu mainanami sa margogo nasida marlas ni roha tupahi sude pinop parnasida dia kaulaon rumah tangga nang ngolu nasida pe marlas ni roh toktong nasida maddohoti parminggu di bagasna marhite online streaming on pasu-pasu ali Tuhan nang sude ruas ni huriam na mangadopi hamaolon sakap rencana panitia natal HKBP jalan lurah sai tupahi mai rap doha minu yang di somar minggu dot keluarga ni amanami si torus inang boru tasuit sia subang asima roham sai lehon las ni roha di nasida ro dia ke anak kon nasida be pangaramot yommu do padongan yommu di karejo ni amanami di Sihadawan Papua do dia ke anak kon nasida di parserahanna sa di homa dang doktor dinami Tuhan asiroham sai tu payami asa di bagasan las ni roha olop-olop nasiak koi hami manomu-nomu hatutu bumi di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Maret de mahita bukwed de nomor 45 hut papung pelean. Oh
berkata ngakon mapiliata ale de batama namina di benua gicang hodo haroran salu sileo na dinggadok na sauli basa na maulitus pasat kami masana ni leon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uab na ucus di jolom pasu-pasu majala ramote asaw parasya kami pilihanon pati bulok karajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion uhay marohan nami mariti-hiti tordim salam tadahami gurang nisileo leon mitu kami asalam girgir kami madok mauliati tuho mariti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan de batama nami rodi saleling-ileling na mauliate marohanami tuho aladi ramoti ho hami di bagasat tau parhuriaun na kusalpui asini rohamdo na pasahaton hami tu bagasat taun na baruon huida hami di bagasan na sa taun ni dinggan di basami buas doho mangalehon barita na uli tu hami asamar dami jala marhaso na ngar rohanami itabay hodo bilangan yak kana porsea akana burju mangoloy hatam dipargugoy hodo akana porsea ro na posom kana mamaritahon habal gaon mo dito nga ni huriam tung naso habilangan do sude dengan ni basam na sa taon ni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan sahat rodi sadarion di bahini hupuji hami magwar mu jala upasangap pami maho say gonggomi jala pasu-pasu manang huriam tabay maganupari torok niak kana porsea namar holong ni roha diho say parara maharajamu di luak batak rodi sadok portibion saya ramoti mahuriam asau nang saut tahini parjahat na mga bati harararak ni harajamu sayunang loas huriami disusahi di gaori manang dileai ramoti makkana pinilitmu pay masahat tuhang nguluan saya ramoti masudin na posom na mamaritahon barita na uli saya jo makkasipilibi gudok paruga mo na asing asadohok na sida pasangapon guarmu saya ramoti jala parbadiay mahuriami sahat rodi haroro ni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Aliama nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roma harajonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadariok kang uluas siapa hari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ayo jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho sai didopak kon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hon madamena tu todim amin. Selamat Advent Marita saluna.